والا من نک فقط همین الان از اولین روزم دلم به حال اینا سوخته، چون اولا کجا میرن، عاقبتشون کجاست، چند سال دیگه میخوان زندگی کنن، با این پول میخوان چیکار کنن. Another man targeted by the Komole group was the son of Marivan's prayer leader. Saadi Shirzadi, along with two of his cousins, were returning home from the mosque when they were attacked. This neighborhood still bears the scars of that day. Bullet holes are spattered everywhere. All three men were killed. We went to meet the Mamusta who lost his son and two of his nephews in the shooting. نیروهای امنیتی به ما گفتن که مواظب باشید، چون خبرهایی هست از اونوری مرز میان و عرض به حضور مواظب باشید. و این سوال ما هم خودمان میدانستیم، اما خب با کجا بریم؟ انسان نمیدانه دشمنش کیه تا از. خب اگر انسان یه جهتو بشناسه بگه فلانی دشمن من در فلان جا، در فلان مکان، در فلان زمان، خب انسان مواظبه. خب همیشه 24 ساعت و دیگر مشکل این مواظبت کردن. Mamusta Shirzadi says the fact that Iran is an Islamic state is the reason why the trace of Western involvement can be seen in many, if not all, terrorist attacks. Shirzadi says a tactic used to cover up the origin of the unrest is to blame the Shia government for attacks carried out in predominantly Sunni regions. و دولت میاد از من محافظت میکنه، نظام یعنی از من از دیگران محافظت میکنه. این نگهبانی و شب نخوابیدن به خاطر اینه که من در آسایش و استراحت باشم. اما چون اون تفرقه به طوری بود، اون پولو که فرستاده بود اینقدر زیاد بود، به اکثرا رسیده بود دیگر. عرض به حضرت تو بایستی تفرقه را بین شیعه و سنی ایجاد کنی، اون یکی آقا بین روحانی و غیر روحانی، اون یکی بین ولایی و غیر ولایی. So who is the assassin of Mamusta Shirzadi's son and nephews? Loghman Moradi, who was a Komole member for 3 years and spent 4 months in Iraq receiving training. Loghman also says his link to the Komole group was his commander and friend, the very same Jalil Fattahi. Zanyan Moradi, the son of Komole commander Iqbal Moradi, was Loghman's partner in crime. من خودم یه قربانی ابزاری بودم دست اونا که منو به ابزار دست خودشون گرفتن. من هم قربانی هستم. چون واقعا من با اون خانواده هیچ مشکلی نداشتم، هیچ مشکلی. ولی اونا بس روی احساسات ما راه رفتن این کار با همون کرده. Zanyar drove Loghman to the location where he staged his fatal attack. Loghman told us that Fattahi promised to get him to Europe if he went through with the killing. یعنی گفته بود به زانیار اگه میخوایم بیاین اروپا هم بیاین. من گفتم نمیام. زانیار هم دیگه به خاطر من نرفت، پشیمون شد، موند تو مریوان. Loghman describes the day he gunned down 3 men with a disturbing amount of composure. تو پیاده رو نشسته بودم، از پسترم رد شدن. وقتی که رد شدن 10-15 متر 20 متر دور شدن بهشون تیراندازی کردم. دیگه هسته‌تاشون از کمر به بالا گرفته بود، جا به جا ستاشون مردن. زانیار پیش موتور بود، من رفتم پیش زانیار، سوار موتور شدیم فرار کردم. دیگه رفتیم مسئله رو پرت کردیم و رفتیم خونه. 3 families have been devastated by the tragic loss of a loved one at the hands of Loghman Moradi, who was later forced to face them and their grief. لناو گروه بین کاملا و دعا پشتیوانی خلقی کرد و فلان و فیسار تو بی بو پولی انگلیز یا امریکا یا خویریکان که هاوکاریکن نوابی کرد بکشید، هر مسلمانی جنبی کرد بی بکشید، 3 کرد کشید، 3 خانواده کرد آوالی بکشید، ویم کرد بین بابا بو
نبي أنا عقلنا ويا بابا رفيقك قلت يا بابا ما نخو كردن خو من كان صار بهردو من دفاع من كرد وأنا دفاع على كردهم إيوه دفاع على كرد أما دفاع على كرد يا إيوه بو بارهم الرئيس كتانو خوتانو حموتان بخوا نوكري بيجانن وبو باري روجك فارد بيمن باوكي خوش دو كجيت أونية بلاتانو أبي تيانية أما أبي نيكن أو كار عقلانه بيكن أو خويا فقط منفعتش واسه جلیل فتحی بود که بتونه خودشو تو هر جایی که مثلا پناهنده بخواد اقامت بخواد خودشو اقامت بده زن و بچه‌شو ببره ولی واسه ما هیچ نفعی نداره فقط نفعش زندان بود و یه قصاص که افتاده دو گردنمون أمريكا تاریخی من امسا نقزمت أنا دولت انگلستان که حالا سنگ مهد بشریت و حقوق بشر و حتی حقوق وحوش و حیوانات بسینه میزنه از کسان دفاع میکنه که قاتلین ما هستن. آیا در هر دین و مذهب و ادیان چه کمونیستی باشه چه اسلامی باشه چه دموکراتیکی باشه چه لایکی باشه آیا جایزه کشتن؟ Those arrested say they took their orders from a man who is living freely in the UK. Iranian officials also say there is evidence that terrorist attacks and radical groups inside Iran are being encouraged and funded by Britain. And Iran's intelligence minister also pointed out in his interview with Iran Today that the UK was one of the first countries willing to forgive and forget the thousands of murders carried out by the Mujahideen Khalq terrorist organization by removing it from its blacklist in 2009. The MKO is notorious for using violence and terrorist attacks to get its point across, and in 2010 two of its members were arrested in Tehran before they managed to detonate bombs they had planted in the capital. Numerous reports from international bodies insist the MKO is still active and unwilling to lay down arms, but the UK seems prepared to give the organization the benefit of the doubt. ما یکی از نکات قابل توجهی که داریم اسناد و مدارک فراوانی هم در موردش داریم این هست که تمام گروه‌هایی که اقدامات تروریستی و به اصطلاح جنگ نرم بر علیه جمهوری اسلامی رو دارن دقیقاً اینها یا شعبه اصلیشون در انگلیس و لندنه و یا اینکه یکی از شعبه های اصلیشون خدمت شما عرض کنم که یکی از شعبه های رکنیشون در مجموعه انگلیس و لندن حضور داره. Among others, terrorist groups active inside Iran like the MKO, the Kingdom Assembly of Iran, Al-Ahwaziyeh and the Liberal Democrat Party have bases or representatives in the UK. در منطقه ما انگلستان مشهور است به پیر مکار یا روباه فریبکار. این در کردستان در هر جایی از انسان‌های مسین بپرسید امکان داره جوان‌ها ندارن. قبلا به این صورت مشهور بود. یعنی هر جای از این جهان هر جای از این جهان اختلاف باشه حتما دست چیز توشه دست استکبار جهانی انگلیس پیری مکار توشه. On the 28th of October, the chief of Britain's intelligence service, John Sawers, gave the first public speech of any MI6 chief while in office. He made it quite clear that his agency is active inside Iran, working to delay the progress of Iran's nuclear energy program, and according to him, has so far been successful in this regard. He also said that MI6 is prepared to use information that comes from dangerous people in dangerous places if necessary. In short, it's a dirty business, but someone's got to do it. ما الان اسنادی داریم و مدارکی داریم و شواهدی داریم که دقیقاً اینا اگر جاسوسی پیدا کردن یعنی کسی رو تونستن در واقع به عنوان جاسوس ازش استفاده بکنن جاسوسانی هستن که در راستای ترور از اینا استفاده میکنن و در واقع اقدامات
تروریستی و خشونتی رو دنبال میکنن. That said, the British Foreign Office has released a statement denying any involvement in Komoleh's activities. The statement says Iran's claims are baseless, but Tehran says that is how London responds to all such reports, with denial. Iran's intelligence chief says Mr. Soors and his agency have a history of disrupting and hindering talks regarding Iran's nuclear energy program in international meetings. درسته این شخص تو بحث‌های هسته‌ای هم به دنبال به چالش کشوندن مذاکرات و مباحث مختلف بوده، ولی این خط مشی است که سرویس‌های اطلاعاتی استکبار در واقع دارن دنبال میکنن. شخصی هم نیست اینکه ما بگیم حالا این یه نفر مثلا بحثا رو به چالش میشه، اگه فرد دیگری از اینا بود این کارو نمیکرد. نه، سرویس اطلاعاتی اونها به دلیل بغض و کینه‌ای که نسبت به انقلاب اسلامی دارن این حرکت‌ها رو دنبال میکنن. Iran today contacted the British Foreign Office on the matter, but were refused an interview. Komoleh is a terrorist group which has been active for decades. According to Sayyid Mehdi Takht Firuzeh, a reputable Kurdish analyst who is also the head of the Sanandaj City Council, terrorist groups that have been active for so long and are now finding it difficult to recruit new members often latch on to foreign governments for support, many of which are more than happy to oblige. هر کسی که میخواد دست بزنه به تروریسم، حالا کومله، دموکرات، به اصلاح هر قشر دیگه باشه، حالا کار ندارم، اگر حمایت خارجی تو پشت سر قضیهش نباشه عمر کوتاهی داره، نمیتونه این کار رو انجام بده. قطعا هر کسی بخواد این کار رو انجام بده حمایت میشه از یک جایی، یعنی یه سازوکاری پشت سر این قضایا هست و اون قضایا هم تداوم نداره. انشاءالله به زودی روشن میشه و خون مردم که اونای بیگناه هستن و خاک ریخته میشه به زودی مشخص و آشکار میشه برای مردم و رسوا میشن اینا کسایی که ترور میکنن، حالا هر شخصیتی هستن. The Komoleh terrorist group that assassins like Bakhtiar and Lohman belong to say they are fighting for the rights of the Kurdish people. But what disputes that claim is the fact that Komoleh members have the blood of hundreds of Kurdish citizens on their hands. But assassins that affiliate themselves with Komoleh have proven to be wholly devoid of any doctrine or common cause, except maybe financial gain. So who is the mastermind with an agenda? Iran's government is pointing the finger at the UK, and so far London has denied the accusations.